Wah, gue menang nih. Tangan gue sakit, Bang, Bang. Kesemutan Encok kan ini. lu, itu mah. Kesemutan lu. Coba, Bang, urutin, Bang. Alasan bae udah kalah juga lu. Gede bener nih urusan nih. Aduh, orang kesemutan. Udah, Bang. Udah enakan ini kayaknya. Bener. Bener tuh, udah lempeng lagi. Ayo mulai lagi. Lanjutin. Suit. Suit. Wah. Gua menang. Ya. Kalah lu. Agak sakit lagi gua. Lah iya, ya udah kalah, mau kalah aja lu. Gua popolin lu. Hei, cakep udah kagak boleh diusap. Ntar. Duh, leha. Atau juragan deket leha. Atau juragan jadi dak tikuk ini. Dak dikduk, dak dikduk. Muka juragan tuh kayak bedug. Alah, atau lebar jasa itu mah. Duh, hai deh lu. Tawa lagi bukannya mikir. Leha, atau leha ibarat kembang, atau leha pakai cenggondok. Juragan jadi rawanya. Hai, delu delu delu. Leha, atau juragan boleh enggak pegang tangannya? Leha, leha, yo. Leha, atuh tangan udah jasa ini, buset, mana kasar. Kasar seramat ya, atuh juragan tetap sayang sama Leha. Buset, sembarangan aja lu dibilang tangan gua kasar kayak kulit lu. Anjing RT, Lehanya mana? Gak tau gua hajar lu. Mana lu? Ayo main lagi. Ah, gua kalah mulu. Lah, mengapa ayo? Ayo. Suit. Suit. Ya, gua menang. Duh, Bang, Bang. Gua menang. Duh, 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 kapan, kapan, kapan? Ini tuh jempol gua Alasan tuh. aja lu. Itu bengkok, lihat apa? Tadi kelingking, sekarang jempol. Ah. Aduh. Ayo main lagi. Ntar lu, ah, gua mau kencing dulu. Ya, ada apa aja lu. Pakai kena popo lagi. Duh, atau mendingan ngumpet di mari ayah. Atuh, jeung RT, atuh muda-muda gua ayah. Duh. Sini aja nggak ada orang. Buset, je. Atau ini era apa? Bau jasa. Sini, setan. Lu habis kencing apa habis lari, Bang? Gua kencing sambil lari, Mot. Buset, itu mah wer-weran. Serem banget ada setan di sono. Mana ada setan siang-siang Ah, begini. lu nggak percaya sih. Tadi gua muka lu kayak setan tuh. Muka lu ngapa berdua kayak donat SD pada ceremosan begitu? Parah bener. Yuk, mau main gak? Ayo deh gue ngikut. Main apaan? Main setan. Oh, kalau yang kalau mukanya dipopol sama terigu. Ya itu. Ayo. Ayo, gue mau paling jago main gituan tingkat kelurahan. Ayo mulai. Ini mau bertiga gambreng namanya. Gambrengnya mau apa kek? Ayo. Lompe pahlai home gambreng. Kalah. Atuh gue baru main udah kalah aja. Lah, takdir ini mah takdir. Gua kiri lu kanan. Ya Allah, tega banget lu kecantikan gue ketutup sama terigu. Woi, lu bertiga pada ngeliat si juragan gak? Enggak, Cing. Kecing. Masa ini seleh bocah cucian lu banyak kono di rumah. Tanggung ini, Cing, lagi kalah. Malah lu Sian, nemenin dia Cing, pada sian. bocah. Bocah kagak jelas. Lu mending pulang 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 pulang. Cucian pakaian kotor banyak lu musim hujan begini lu. Balik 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 balik. Gue pulang duluan ya. Sana sana sana. Mot, Bang. Cewek waduh ngejaan banget gitu orang. Ayo Cing, main Cing. Ini seru ini. Ah, aku lagi sibuk. Gue lagi ngejar-ngejar juragan. Ada dasar cekadut pada lu. Ya, terusin dong main lah situ. Cing RT ngapain nyari juragan? Tadi lu kagak nanya. Lemot banget sih. Loading lu lambat. Main sit lagi. Nah, ayo. Ya. Suit. Ya. Gua menang. Gua bobol. Gue pulang lewat mana nih ya? Atuh malu ini gua, muka gue ceremosan begini. Mana banyak orang lagi ono di sono. Kawan itu si Leha. Ya. Atau nggak disangka nggak diduga. Habis ketemu setan. Atau lihat Neng Leha di sini. Leha. Leha. Setan, ada setan. Gua pakai dikata setan. Muka lu kayak ketan. Yuk lagi, sedikit lagi. Ayo. Suit. Ah, gua menang. Ah, kalah mulu. Woi, ya, atuh di sono no, aya setan. Ya. Setan. Itu katain setan, Bang. Mana kencing celana lagi? Ambil ngatain setan. Kita kerjain yuk. Jangan kasihan. Kagak apa-apa. Orang begitu sih ya. Iya. Tuh, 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 tuh. Cakep banget.